Nii, tere tulemast siis jälle kuulama Skyward Community webinari. Mina olen siis Heli Tennosaar ja olen täna siin jagamas teile informatsiooni Skyward Community kohta just selle nurga alt, mis puudutab partnerlust. Et täna ma väga soovitan uurida lähemalt just seda, kuidas jagada siis siin informatsiooni ja annan väikseid näpunäiteid loomulikult ka, aga räägin siis väga palju võibolla ka oma kogemuse põhiselt, sest ise olen siin olnud aastast 2016 ja karjääriredelil olen saavutanud siis top-eksperdi staatuse, mis tähendab seda, et minna on veel üks samm kõige selle kõrgemani. Aga räägime täna kõik kenasti läbi ja miks ma siis räägin just nimelt sellest Skyward Communityst, sest praegu on sellised väga huvitavad ajad ja inimestel on väga palju soovi just osaleda kõigest sellest, mis muudab maailma paremaks. Ja Skyward Community on just see firma, mis püüab siis maailma paremaks teha, jättes maha siis sellist ökoloogilist jalajälge. Ja tegu on siis teise tasandi transportiga, et see, mis mul siin selja taga kenasti näha on, ongi see, mida me pakume. Ja pakume siis transporditeenust, nii reisijate vedu kui ka kaubavedu. Ja võimalik on siis osaleda selles firmas nii investorina kui siis ka aktiivse partnerina. Et see investorite pool, seda räägitakse võibolla rohkem lahti nendel webinaridel, kus on tehnoloogia tutvustus ja räägitakse pakettidest. Mina täna räägin rohkem lahti just partnerluse poolt, et tänane webinar on neile, kes soovivad siis tulla Skyward Communitysse partneriks, mis tähendab siis seda, et te jagate selle firma informatsiooni edasi selle firma visiooni, selles firmas osalemise võimalusi ja teile makstakse selle eest töötasu, ehk siis boonuseid. Ja need boonused makstakse teile välja teie isikliku kabinetti ja te saate neid siis kasutada vastavalt oma ära nägemisele, kas ise võttes investeerimiseks mõne paketi siin või teha siis ka ülekanne oma pangakontole. Aga ma räägin nüüd lähemalt, kuidas siis partneriks tullakse, mida partner vajab selleks, et partner olla ja kuidas siis peaks kõik toimima see süsteem, et õnnestuks. Et need sammud, mida siis vaja ette võtta on, kui te soovite olla partner. Kindlasti on vaja panna siis oma eesmärgid paika, vaja on koostada nimekiri inimestest, kellega te tööle hakkate koos. Vaja on planeerida oma aega, see on töö nagu iga teinegi, tuleb võtta endale mingid tunnid nädalas, mille te siis sisustate Skyward Community tegemistega. Siis tuleks läbi vaadata, kuidas te inimesi kohtumistele kutsute, kuidas te inimestele tutvustavad esitlust teete ja kindlasti ka vastu väited ja kuidas on siis toetus oma meeskonna liikmetele. Et need põgusalt täna läbi vaatame ja alustamegi siis sellest, et teeme korda alati oma välimuse. Et inimene on firma visiitkaart ja tema on selline reklaamnägu, ehk siis kui teie hakkate partneriks, kindlasti hoolitsege oma välimuse eest, et te oleksite korrektselt riides ja et teil oleks kena puhas soeng, kenasti maniküür tehtud, sellised ja, viisakad kontoririided seljas ja et ka hinge õhk oleks värske. Ja siin olen ka vahest öelnud, et ütleme niimoodi, et kui te lõhnastate ennast, siis nagu selline hea tava on pigem vähem kui rohkem. Et just nimelt sellepärast, et see parfüüm ei pruugi just kõikidele meeldida, mida teie kannate ja mis teile meeldib. Et siis pigem tagasi hoidlikumalt. See on lihtsalt selline hea soovitus.
aga kui välimusega on kõik korras , siis minnakse kindlasti kohe koos oma mentoriga eesmärke paika panema . eesmärgid võiksid kindlasti olla , sest muidu pole võimalik edasi liikuda . loomulikult algab see süsteem ja tegutsemine sellest , et te võtate vastu otsuse , et te soovite üleüldse siin selles firmas toimetama hakata ja seda informatsiooni jagama hakata . sest kui teile endale see info meeldib , siis miks mitte . minule näiteks , kui ma tulin Skyworld Community'sse , väga see info kõnetas mind ja ma tahtsin olla osa saada sellest firmast ja tema tegemistest ning mina hakkasin seda infot edasi jagama teistele ka . ehk võtsin vastu siis otsuse . nüüd järgmine , mis peaks tegema , on siis valima välja need inimesed , kellega te koos toimetate . ehk siis väga hea on kasutada seda smart süsteemi , mis mul siin kirjas on ja ma need tähed ükshaaval selgitan teile lahti , et smart on nagu tõlkes siis nutikas , aga me saame kõik eestikeelsed vasted siia taha panna nendele tähtedele ja S-täht tähendakski seda , et see on selge . selge ja konkreetne , teil on olemas otsus ja teil on selge visioon , millal te alustate , kes võiksid teie meeskonnas olla , kuidas te midagi teete , millised on teie päevakavad , kui palju te panustate , et vot see S-täht tähendab siis seda , et teil on selge , teil on oma eesmärgid selgelt ära määratletud . nüüd järgmine täht ehk siis M-täht võiks tähendada seda , et teie eesmärgid on mõõdetavad . ja mõõdetavad selles mõttes , et kuna Skyworld Community's siin on olemas siis karjääriredel , siis me saame oma eesmärke ja saavutusi mõõta ka . et igaüks saab siis partnerluse all oma kabinetis nende reeglitega seal tutvuda ja selle karjääriredeliga ka . et teha siis omale selgeks , mismoodi see liikumine võiks teil välja näha . et mina soovitan esimeseks eesmärgiks panna liidri staatuse . liidri staatus tähendab siis seda , et teil on endal tehtud investeering vähemalt $200 ja teil on vähemalt kolm inimest $200-lise investeeringuga , aga esimeselt tasandilt peaks olema siis kokku neid investeeringuid 2000. et vot selline on siis see esimene nagu liikumise samm , kuhu võiks püüelda , esimene selline arvestatav , mõõdetav eesmärk . et ärge pange siis jah , väga suuri eesmärke , et need võivad teid nagu muidu rajalt kõrvale juhtida . nüüd A-täht tähendab atraktiivsust ja aktuaalsust . et te peaksite välja mõtlema , läbi mõtlema , mis teie jaoks siin selles firmas on atraktiivsed . miks te midagi teete ? just see teie enda miks . et minu jaoks siin antud hetkel oli kindlasti atraktiivne see , et see on väga äge innovaatiline transpordiliik ja kui selle välja töötatakse ja mina sellest osa saan , siis see on super fantastiline võimalus . nii et minu jaoks oli esimene mõte , et Skyworld Community , need unibussid ja see kiirrong , mis seal üleval on , on väga-väga ägedad ja atraktiivsed , mida inimestele pakkuda . et nemad võiksid ka sellest osa saada  aga siin võib olla veel muid põhjuseid , nii et igal inimesel on oma kindel põhjus , miks ta soovib siin siis osaleda . nüüd järgmine täht on R-täht ja see peaks tähendama reaalne . ehk teie eesmärgid võiksid olla reaalsed . see tähendab seda , et teie eesmärgid on reaalselt saavutatavad  et nii nagu ma enne ütlesin , et ärge pange endale liiga suuri hüppeid või samme liiga lühikese aja peale , sest need ei ole reaalsed . et soovitan siis mõelda hästi niimoodi , et alguses on õppeaeg , informatsioon on uus , tutvute , saate kogemusi , õpite infot jagama ja siis võite panna juba suuremaid hüppeid oma eesmärkidele . et alustage jah , sellisest liidri staatusest ,
see on mõistlik , järgmine on siis meisteri staatus ehk master . ja need tulevad siis samm-sammult , et selline ajaline tabel võiks koos mentoriga teil olla nagu läbi vaadatud , sest temal on juba kogemused olemas ja tema oskab teile nõu anda ka . ja siin ma väga soovitangi , Skyworld Community'l on välja töötatud selline dubleerimise mapp , kus on sees selline mõnus brošüür ja siin brošüüris on olemas hästi palju informatsiooni ja hästi palju sellist huvitavat infot , mis aitab kaasa nagu ütleme , teie töö tegemisel . et kindlasti soetage see endale , me jagame neid täiesti tasuta . küsige Eve ja Raivo Stenmani käest , minu käest ja Mihkel Liivakandi käest , et meil need on olemas . nüüd T-täht ehk siis viimane T-täht siin selles süsteemis tähendab täpsustatud ajakava . ja siin tähendab see seda , et me paneksime ajaliselt paika , mida me kogu aeg teeme , igapäevaselt , mida me teeme , kuidas me siis toimetame , millal me mingeid tegevusi teeme . ja me võime siis kasutada selleks just väga sellist mõnusat eesmärkide planeerimist , mis on ka siin selles mapis olemas . ehk siis pika- ja lühiajalised eesmärgid saab panna kirja siia mappi , et siin täiesti see lehekülg ilusasti olemas , ma ei tea , kui hästi siit näha on . hästi , saaksin pihta sellele , nii , et täiesti siin olemas . kasutage seda mappi , et siin saab panna siis kuuks ajaks , kolmeks kuuks ja aastaks kirja  loomulikult võib siis panna eesmärke ka palju-palju pikemaks ajaks , kui siis ainult aastaks . võib panna 5 aastaks , võib panna 10 aastaks . aga kõige olulisemad sellised kirjapanemised peaksid olema siis igapäevased . et valige endale kindlasti välja mingisugused nädalapäevad , millal te tööd teete  et seal võiks olla tund või kaks konkreetselt pühendatud siis Skyworld Community tegemistele ja need nimekirjad võiksid siis kirjas olla . ja jälle soovitan , kasutage aja planeerimiseks kas kalendermärkmikut , Google'i kalendrit või mulle meeldib jälle siin mapis on sees selline väga äge kalenderplaan , mida saab siis kasutada niimoodi , et teil on ta kohe konkreetselt silma ees . et siin on ütleme nädalapäevad , mitte kuupäevad , nädalapäevad ilusasti ära toodud ja kellaajad , ehk te saate panna siis inimese nime näiteks esmaspäeva peale ja ütleme kella 10 peale , kui te teate , et te tahate talle näiteks helistada selleks , et kutsuda teda veebinari kuulama  ja siin all tegevuste nimekirjas on numbrid kuni 12-ni , sinna saate kirjutada tegevuse , näiteks ühe alla panetegi veebinarile kutsumine ja kui te kirjutate esmaspäeva peale näiteks Tiiu ja panete sinna number 1 taha , siis te teate , et teil on plaanis Tiiut kutsuda veebinari kuulama . ja niimoodi saab siis need tegevuste nimekirja endale koostada , et milliseid tegevusi te seoses oma ütleme , info jagamisega teha tahate ja panna nad siis numbritega siia alla järjestusse ja teil on kõik kohe silma ees . sellist tabelit ma soovitan koostada reede õhtul , sest siis on nagu hea juba nädal kokku võtta , mis on tehtud , mis jäi tegemata , mis lükkub järgmisesse nädalasse , kui ei saanud kedagi võib-olla kätte . ja siis ei pea hakkama pühapäeva õhtul juba töönädalaga pihta . et ka teadlased soovitavad iseenesest alustada sellist planeerimist järgmiseks nädalaks hoopistükkis reede õhtul . nii et teile ka soovitan , tehke see tabel ära siis reede õhtul  nüüd järgmine samm , kui teil on eesmärgid kenasti paika pandud , oleks tarvis siis vaadata üle inimesed enda ümber , kes teie tutvusringkonnas on ja panna nad kõik kirja .
ehk siis koostada oma kontaktide nimekiri, sest et väga oluline on, et teil on inimese nimekiri, kellega te saate siis tööd alustada. Et need ongi siis teie potentsiaalsed uued kliendid ja partnerid ka. Et kirja võiks panna siis sellise mõtte järgi, et on esimese, teise ja kolmanda ringi kontaktid. Esimene ring on need, kes kohe kõik meelde tulevad, kõik sõbrad, sugulased, vanemad. Teise ringi kontaktid on need, kelle kirja panemiseks kasutate siis telefoni märkmiku abi või e-mailides olevat nimekirja või sotsiaalmeediast, Facebookist, Instagramist. Saate siis neid nimesid ja panete nad kirja. Ja kolmas ring on kõik uued inimesed teie elus, kes teile tee peale nii-öelda satuvad, et kindlasti küsige kontakte ja kindlasti suhelge nendega ka, sest kunagi ei tea, mida inimesed ootavad või otsivad ja väga tihti otsitakse võimalust saada osa millestki põnevast. Nii et mina alati soovitan küsida kontakte. Ja kui see nimekiri on kokku pandud, siis koos mentoriga palun valige välja esimesed viis inimest, kellele te saate helistada ja neid webinarile kutsuda. Nii et mentor kindlasti aitab teid seal juures, sest temal on rohkem ka juba natukene ütleme, võib-olla selliseid kogemusi ja ta oskab teile nõu anda, mis alusel välja valida. Või siis olen täitsa soovitanud esimesed välja valida sellised, keda te teate, et nad on hästi sellised toredad teie jaoks ja kuulavad teid alati ära. Nii et valige enda jaoks nii öelda mugavad inimesed välja. Nüüd kui meil on inimesed kirja pandud, siis vaatame need sammud üle, mida me siis teha saame, kui meil see nimekiri olemas juba on. Et me saame inimesi kutsuda, eks ju? Me saame inimesi kutsuda kuulama webinari. Et kas siis dubleerimise webinari, kui neid huvitab ka äripartnerlus, või siis ainult sellist tehnoloogia tutvustust, viimaseid uusi uudiseid ja ütleme sellist natukene ka sellist pakettide tutvustust, et neid meil tehakse 2 korda kuus. Täiesti eesti keeles, et see tutvustus on, tehakse siis Mihkel Liivakandi poolt see webinar ja järgmine ongi 26. juulil kell 7 õhtul. Et kõik webinarid algavad meil 7. õhtul tavaliselt ja järgmine dubleerimise webinar, kus mina räägin jälle partnerluse poolest, on siis 4. augustil kell 7 õhtul. Kui te olete nüüd inimese kutsunud osalema webinaril, siis kindlasti osalege ise ka, sest muidu te ei tea, kes teil seal webinaril osales ja mis seal üldse parasjagu räägiti. Kui nüüd webinar lõpeb, siis kui te soovite inimest kaasata süsteemi, siis kindlasti on hästi oluline temaga suhelda, ehk siis järeltöö. Ja kolmas samm ongi võtta inimesele telefoni kõne, küsida, kuidas talle webinar meeldis, kas tal tekis küsimusi või on veel mingit infot, mida te saate talle anda, et tal oleks nagu rohkem selgem pilt. Ja kui kõik info on selge ja arusaadav, inimene on samamoodi huvitatud sellest Skyworld Communityst, nii nagu mina olin kunagi, siis kaasake ta süsteemi ja pakuge talle toetust. Aitake tal avada oma kabinet ja aidake tal teha sellised esimesed sammud. Et kui ta tahab teha investeeringu, aidake tal see ära teha, näidake, kus ta saab pakette vaadata, valida. Kindlasti küsige, kas ta soovib ka infot edasi jagada, et hakata teile nii-öelda partneriks. Ka partneriks hakkamine on täiesti tasuta, nii nagu kabineti avamine on tasuta. Ei ole mingisuguseid tasusid siin vaja maksta, aga küll saab info jagamise eest ja töötulemuste põhjal siis tasu. Mida Skyworld Community maksab minu meelest väga heldelt, et ta lausa maksab toodud investeeringutelt esimesel tasemel,
ehk esimesel liinil nendele inimestele, kelle te otse enda külge olete liitnud investeeringutega lausa 15% selle investeeringu pealt. Ehk siis see on päris arvestatav töötasu. Nii, vaatame üle ka, mis moodi me kohtumistele kutsuda saame. Et kõige sellisem lihtsam moodus on telefonikõne. Ja telefonikõned võiksite olla teil ette valmistatud. Tehke endale selline stsenaarium vastavalt sellele, mida te siis rääkida või kuidas te, kuhu te kutsuda soovite. See ei pea olema nii täppisteadus, vaid pigem märk sõnadega endale paperi peale kirja pandud, et te suudaksite nagu nii-öelda joont hoida või ei kalduks teemalt kõrvale. Aitab teil nagu keskenduda siis. Ja aitab teil ka teinekord, kui läheb midagi meelest ära vaadata, et kas kõik sai räägitud. Nii et kindlasti tehke selline kondikava endale valmis. Aga enne kui te helistama hakkate, proovige siis viia ennast sellisesse heasse tujusse. Et iga päev ei ole ju ühesugune, teinekord võib olla mingeid selliseid ebamugavaid asju teil olnud, mis teie tuju ei ole võibolla väga kõrgele tõstnud. Ja kui te helistama hakkate, siis see võib edasi kanduda teie potentsiaalsele kliendile või potentsiaalsele partnerile. Et mina kindlasti soovitan teha sellist naeruteraapiat endale või kuulata midagi head muusikat või teha üks tantsutiir mööda tuba enne kui te helistama hakkate, et oleks selline hea meeleolu. Ja kirjutage siis välja tekst, kas või terve pika jutuna ja märgistage markeriga need märksõnad ära, et siis te leiate nad teksti seest kohe ülesse, et silm haarab paremini. Kõne ajal püüdke naeratada, sest naeratus kostub teisele poole välja ja rääkige hästi rahuliku tempoga, et inimestel oleks lihtne aru saada. Sest väga tihti on niimoodi, et see, kes infot jagab, tema juba teab ja on kursis, aga võib väga niimoodi juhtuda, et vuristate selle kiiresti ette ja teine osapool ei saanud aru mitte midagi, millest te räägite. Nii et proovige hästi rahulikult, rahuliku tempoga rääkida. Kui te närveerite, siis see on täiesti loomulik. Me kõik närveerime, siin polegi midagi imestada. Ja iga kõne on eriline ja isemoodi ja alati on väike närv meil kõigil sees. Ja see on täiesti okei. Püüdke siis mitte päris paperi pealt maha lugeda, sest see võib kõlada robotlikult. Katsuge siis hääletooni tõsta, langetada, kui te loete, et inimesele ei jääks mulje, et teil on tekst ette kirjutatud. Et see on oluline, sest et päris paljud inimesed saavad aru ja mõtlevad, et järjekordne müügimees, et mul ei ole seda vaja ja võivad väga-väga heast asjast ilma jääda. Võib teile juhtuda ka selliseid inimesi, kes ütlevad, et täna ei soovi. Võib ka juhtuda nii, et vastatakse jämedamalt. Ärge siis ära ehmatage. Et mina alati suhtun sellesse niimoodi, et ma helistasin valel ajal, sattusin vale hetke peale ja inimesel kindlasti oli mingi muu tegevus ja ta ei saanud mind kuulata. Et ma segasin teda millestki, sellepärast ta ütles mulle ei. Või siis ma mõtlen, et mul on alati võimalus talle tagasi helistada ja see ei ole kindlasti lõplik ei. Et minule meeldib niimoodi mõelda, võibolla ma ennast lohutan sellega, väga võimalik, aga et kui tuleb ei, et te siis ära ei ehmataks. Ja kui siis keegi ütleb nagu halvasti teile midagi, proovige nii-öelda keel hammaste taga hoida ja jääda intelligentseks, sest teie olete firma visiitkaart ja kui nüüd inimene teiega peaks uuesti kohtuma elus mingil põhjusel, võibolla jõuab ta tiiruga selle Skywayga ikka teieni, siis juhtub selline lugu, et teie olete olnud intelligentne ja
jätate nagu sellise hea mulje ja olete nagu justkui võidumees rohkem kui tema. Nii et ma soovitan väga jääda siis hästi rahulikuks. Nüüd telefonikõnede puhul ma väga soovitan alati lõpetada kõne viisakalt, tänada inimest aja eest, oli see siis 10 sekundit või pool tundi, et tänage teda kenasti selle pühendatud telefonikõne aja eest ja soovige talle toredat päeva. Et see on selline viisakuse reegel. Ja nüüd harjutamine teeb meistriks, öeldakse. Ja see pole sugugi mitte vale, vaid tõepoolest iga inimene saab harjutada järjest rohkem ja paremaks oma telefonikõnet. Kõige lihtsam on harjutada koos kaaslasega, et kui teil on mõni pereliige või hea sõber, paluge ta appi ja proovige läbi mitmeid erinevaid kõnevariante, sest see on lõbus ka. Teil sõber läheb kindlasti hasarti ja püüab teile ka vahest mõne vingerpussi mängida, mis toob teile nagu väga palju kasu, sest et teinekord ka potentsiaalsed partnerid võivad väikseid selliseid vimkasid sisse visata, et siis te oskate võib-olla kiiresti reageerida, kui te olete harjutanud. Kui aga juhtub nüüd, et te harjutada kellegagi koos ei saa, siis on võimalik ju võtta, panna lindistama oma mobiiltelefon videokõnena või siis audiokõnena ja kuulata, vaadata ise ennast, kuidas te seda kõne teete. Ehk siis ise läbi mängida stsenaariume, et ka see on üks võimalus harjutamiseks, nii et kasutage seda. Ja teadke, et halvim, mis siis saab juhtuda, on see, et keegi ütleb ei, aga mõelge nii, et see ei ole kunagi lõplik ei, et võib võimalik, et te tabasite halba momenti. Kui nüüd läheb teil vestluseks, siis telefonikõne ajal püüdke siis ikkagi kuulata oma partnerit ka, et mitte ainult vuristada oma seda juttu sinna ette, mis teil valmis on mõeldud või valmis kirjutatud. Et see peaks ikkagi olema selline vastastikune vestlus, kus te küsimuste vastustega jõuate siis sinna maani, et mida te soovite siis edastada, et kas inimest siis veebinarile kutsuda või talle juba pakkuda midagi konkreetsemat. Kui te midagi räägite, kas firmast või oma pakkumisest, tehke seda entusiastlikult, sest kui inimene kuuleb teie hääles seda ägedat võluvat entusiasmi, siis see on väga kaasa haarav. Ehk siis mina võiks öelda, et nii optimism kui entusiasm on nakkavad. Ja kindlasti inimene mõtleb, et väga-väga huvitav, mis asi see on, mis teda niimoodi vaimustas, et ma tahaks küll sellest kuulda. Nii et väga soovitan siis hoida seda hääletooni energilisena. Nii et kokkuvõtvalt võiks siis kõne välja näha selline, et te pöördute teie jaoks õige inimese poole. Kindlasti viisakalt küsite, kas on hetk aega rääkida. Väga lühidalt tutvustate ennast, kui on võõram inimene. Teete võib-olla mõne väikse nalja või viskate mõne tänapäevase sellise, noh, ütleme, et oi, et kuidas ilm või mingi selline teema, et see ikka nagu inimesi alati kõnetab. Ja kui siis jõuate kõne eesmärgini, siis hästi lühidalt rääkige, ärge väga pikalt oma soovi edastage, proovige selline lühikene tutvustus teha, miks te helistate ja alati jätke õhkond, et inimene võib ka keelduda. Et püüdke siis jõuda kõne lõpuks oma eesmärgini ka. Et oli see siis webinarile kutsumine, järgmine mingi muu kontakt, otsekontakt kusagil, kokkusaamine või siis midagi muud. Nüüd räägiks lühidalt nendest lõpetamise tehnikatest ka, et see closing mängib väga suurt rolli, et teinekord võib müügitehingust jääda just selle pärast natukene puudu, et ei osata seda tehingut nagu lõpule viia.
et sellised küsimused nagu kuidas teile meie projekt meeldib, mis tõmbas enim teie tähelepanu, on kaasa aitavad küsimused. Et need võiksite endale nagu meelde jätta ja alati küsida, näiteks mis teile meie projekti juures võib-olla kõige rohkem meeldis, et mille kohta te sooviksite rohkem informatsiooni saada. No ühesõnaga selliseid küsimusi, mis suunavad inimese nagu positiivsele mõttele ja ka sellele, et te saaksite infot vajadusel juurde anda. Nüüd, kui me räägime partnerluse poole pealt, siis siin ka kõlbab küsida inimese käest, et kui meil oleks valida näiteks 10-punkti skaalal, et siis kus teie võiksite asuda selle poolest, kuidas see informatsioon teid kõnetab? Et millisel skaala punktil? Et 10 on siis, et väga-väga kõnetab ja 1 on, et ei huvita üldse. Et selline nagu natuke kerge mäng annab teile ülevaate, kui palju on inimesel huvi ja annab teile ka teada, et kas te peaksite infot juurde andma või kuidas on selle potentsiaalse kliendi või partneri just nagu soovid väljavaated tegeleda Skyworld Communities. Nüüd partnerluse poole pealt kindlasti küsige inimese käest, kui palju ta sooviks kuus lisateenistust saada. Sest et see on ka oluline, kuna siin makstakse boonuseid, on siis töötasu selle töö eest, mis tehakse. Ja te võiksite küsida ja teada, milline see summa olla võiks. Kui inimene pakub nüüd välja väga utoopilise numbri, siis kindlasti rääkige talle, et alguses on iga asja käima lükkamine ja uue infoga tutvumine ning päris alguses kindlasti need summad väga suured ei olla ei saa, aga on võimalik tõepoolest jõuda päris suurte sissetulekuteni ja näidake siis ka need võimalused ära just selle karjääri redeli kaudu. Ehk kabinetides partnerluse all on marketing plaan ja võtke see marketing plaan lahti ja seal on näha, kuidas siis meeskonda kasvatada ja millised on võimalikud siis endale sissetulekut luua. Kõik tasandid on protsentuaalselt siis seal välja toodud. Nüüd kindlasti andke inimesele teada, keda te oma partneriks tahate, et teie olete ka olemas tema jaoks, et ta ei tunneks, et ta peab üksi millegagi hakkama saama. Küsige ta käest, et kui palju aega on ta nõus panustama, et saada sellist summat ja kui palju on ta nõus panustama koos teiega, et kui teie ka olete olemas. Et inimesed tihti peale alguses ütlevad mulle, et nad on nõus panustama tund või kaks nädalas ja kui mina ütlen, et aga et ma olen ka olemas, et ma olen sulle abiks, siis nad ütlevad, et no siis me võiksime juba 3-4 tundi panustada, et siis ma saan sind nagu nii öelda heas mõttes enda heaks ära kasutada, et saan sinu abi ära kasutada. Ja teie võite siis välja pakkuda hoopis niimoodi, et kui mina olen nõus panustama 10 tundi nädalas järgmised 6 kuud, et kas siis samamoodi ka sina oled nõus sellise aja panustama järgmised 6 kuud, et teeme siis koostööd, et alustame koostööga. Ja väga tihti on inimesed sellise asjaga nõus, et nad näevad selles Skyworld Communities potentsiaali ja nad on nõus hakkama tööle koos teiega. Nüüd, kui siis puudutab küsimus investeerimispakette, siis ma soovitan alati küsida, kuna meil on siin paketid, mis on võimalik kas otse välja maksta või siis järelmaksu peale võtta, siis alati küsida, et kas te soovite järelmaksupaketti või soovite tasuda ühekordse maksena. Et siis inimene ei mõtle selle peale, et ta üldse ei taha, vaid hakkab mõtlema, et millist varianti ta nagu soovib siis võtta.
ja kui siis inimene on öelnud, et tal on huvi, ta soovib investeeringu teha, siis rääkige kindlasti sellest partnerluspoolest ka. Ja kui ka see pakub huvi, siis arutage läbi, et kas enne valite paketi välja või saate partnerlusleppe ära sõlmida. Et partnerlusleppe tegemine on hästi lihtne ja kiire, et selleks ei kulu väga palju aega, näidake siis ette, kus kohas seda teha saab ja siis näidake inimesele, kus ta saab kabinetis vaadata investeerimispakette. Et mina olen alati teinud ka nendele inimestele, kes soovivad mõelda ära nende isikliku kabineti, sest kabinetis on olemas uudised sellises ajalises järjestuses, värsked on esimesed, kaugemad uudised on tagapool, et inimene saab neid uudiseid lugeda, seal on väga palju infot firma kohta, seal on kõik arenguetapid olemas, seal on partnerluse kohta, seal on marketingplaani kohta, seal on korduma kippuvad küsimused, et ühesõnaga väga palju infot on kabinetis olemas, ja inimene saab ka investeerimispakette iseseisvalt vaatama minna ja rahulikult süveneda ja kabineti avamine on täiesti tasuta, nii et soovitan teile kindlasti see inimesele ära teha, see isiklik kabinet. Nüüd kui on tegu siis vastu väidetega, kui te pakute midagi ja inimene ütleb, et oi investeerimine on minu jaoks liiga kallis, siis mina ütlen alati, et jah, kõik asjad on meil täna kallid, elekter läheb kallimaks, toidud lähevad kallimaks, aga et meil siin algavad investeeringud väikesematest summadest, et $50 ja edasi on need summad, et kas need tunduvad teile suured. Siis enamasti inimene ütleb mulle, et noh, et 50 euro eest poest enam väga palju toitu ei saagi kätte, et see on tõepoolest selline taskukohane summa. Ja kindlasti näitan mina ära siin juures võimaluse olla partner, jagada infot ja saada selle eest tasu, sest et siis ei tundu enam ükski pakett kallis, kui teie jagate informatsiooni, toote investoreid, saate töötasu, siis võite endale paketi võtta selle töötasu eest, ehk boonuste eest. Järgmise vastuväite puhul täpselt samamoodi, kui inimene ütleb, et mul pole nii palju raha, et investeerida, siis ma näitan ära partnerluse poole ja ütlen, et sul on võimalus luua endale siin raha, jagades seda infot ja kui sulle see informatsioon juba meeldis, siis kindlasti meeldib ta ka teistele. Ehk jaga infot ja saa tasustatud. Kui nüüd on järgmine vastuväide, et soovitakse arutada läbi oma pereliikmetega, sõprade, kolleegidega, kindlasti antke see võimalus, aga leppige järgmine kohtumine kohe kokku, et ärge jätke seda nagu pikema aja peale, et räägime siis hiljem. Konkreetselt kuu päev, kella aeg leppige kokku, pange ta nagu sellisest kerge fakti, et see inimene, et las ta kohe küsib abikaasa käest, et kas tal see kuupäev on vaba ja see kellaaeg või kolleegi käest. Et, ja pange järgmine kohtumise aeg paika. Ja kindlasti rääkige siis avatud kaartidega kõik võimalused, kõik tulusaamise võimalused siis ka sellele pereliikmele, või sõbrale kenasti ära. Nüüd viimane vastuväide, seda tuleb ka ikkagi ette, et öeldakse, et järjekordne püramiidskeem, siis siin on hästi lihtne vastuväide, et püramiidskeemi puhul on siis tegu ainult raha sisse panemisega, ei ole mingeid kaupu ega teenuseid, aga Skyvelt Communityl, nagu siit pildi pealt on näha, on olemas unibussid reisijate veoks, on olemas kiirrong, mis on juba tegelikult prototüübina välja töötatud, on olemas konteinerite vedu, kaubavedu, ehk siis meil on olemas tooted ja teenused. Minul endal isiklikult on õnnestunud nende unibussidega isegi sõita, sest et olemas on Marina Gorkas meil Valgevenes ökotehnopark,
ja seal on siis sertifitseeritud juba seda transporti, päris mitmed junibussid on sertifitseeritud, mis tähendab, et nad vastavad standarditele ja on vastu võetud töökõlbulikena. Et see on väga-väga tähtis argument, et on olemas sellised tooted juba ja nad on sertifitseeritud. Lisaks ma näitan ära ka meie teise video, no ütleme, internetis on videosid palju, nii Araabia Ühendemiraatides meie innovatsioonikeskuse kohta Sharjas, kui ka siis Marina Gorkas oleva ökotehnopargi kohta. Ja neid videosid tasub inimestele näidata, sest et see kummutab selle püramiidskeemi mõtte. Nii et teil ei ole vaja enam siis väga midagi tõestada. Nüüd esitlused. Esitlusi minule meeldib teha lühikesi ja pikki. Lühikesi ma teen sellise kataloogiga, kus on sees hästi palju siis infot Skyworld Community kohta. Siin on kõik selline põhiline, ütleme ka detailidesse laskuv selline tehniline pool, kaasa arvatud siis ratasmootor, mida siis kasutatakse, patenteeritud tehnoloogia. Ja sellega on hästi hea teha, sest et siin on palju selliseid ilusaid värvilisi pilte. On olemas ka võimalus luua endale PowerPoint. Need kõik slaidid on olemas meil partnerluse all kabinetis. Saate ise slaidid valida, kokku panna. Ja iga slaidi juures on eestikeelne tekst ka, mida siis selle slaidi kohta rääkida. Soovitan teha esimesed viis esitlust koos oma mentoriga. Ja võikski siis olla nii, et kaks esitlust teeb mentor alguses ja teie kuulate, siis ühe teete pool ja pool, võtate need osad, mida juba oskate. Ja kaks viimast esitlust teete iseseisvalt. Ja mentor kuulab ja juhib tähelepanu, mida siis tehti väga hästi ja mida siis võiks veel nagu natuke sättida ja paremaks teha. Nii et ikka jätkuvalt mentoritele ka soovitan, et selline optimistlik joon siis jääks püsima. Ja esitluste tegemisel võib-olla jah selline mõte, et kui on kiire inimestel ja kiire aeg, siis teha selline lühiesitlus just selle kataloogiga, et siin on kõik olemas ja pärast anda lugeda vot selline raamat nagu 100 küsimust ja 100 vastust. Et siin on hästi palju tehnoloogilist infot, need on populaarsemad küsimused, mida on küsitud siis selle tehnoloogia autorilt Anatoli Junitskilt. Ja need on eesti keelde ilusasti tõlgitud, saab anda inimesele lugemiseks, et ta ise siis saab tutvuda selle infoga. Kindlasti on sellised sammud hästi vajalikud, et te räägite kõike ausalt lahtiste nii-öelda paperitega, kaartidega ja näitate, mille pärast on siis see investeerimine Skyworld Communitysse arukas ja oluline. Ehk praegu on siis maailm sellel teel, et meil tahetakse nagu viia transport teisele tasandile, kuna maapinda peaks ikkagi säästma ja rohkem alles jätma, et maapinda viljakalt saaks kasutada. Ja see transport, mis teisel tasandil on, võiks siis olla ökoloogiline. Ja Skyworld Communitys on kõik need punktid nagu täidetud, nii et väga arukas on sellest firmast osa saada ja maailma mastaabis on see ka väga oluline. Meie nagu firmas on väga usaldusväärne investeerimine, sellepärast, et pangad teevad meiega koostööd. See juba näitab, et me pole mingi põrandaalune firma nii öelda. Ja meil on igal inimesel vaja ennast tuvastada, ehk identifitseerida, siis üles laadida dokumentist koopia ja arvest koopia, et oleks nagu selline tõestus, et te olete päriselt eksisteeriv inimene. Ja see ongi nagu verifitseerimine kutsutakse siis. Ja see annab võimaluse siis hiljem tegeleda nende aktsiatega, mida te endale soetate, sest et igal väärtpaberil
peab siis olema tõestatud isik taga. Kui te nüüd teete ja peate läbirääkimise ja tutvustate midagi, siis alati esitage küsimusi selgitamaks välja, et millised on kliendi huvid. Et kas teda huvitab ökoloogiline jalajälg või teda huvitab see, et ta saaks olla millegi ägeda ja uue juures või teda huvitab siis tema tulevik, mis on loomulik, igat inimest huvitab tema tulevik ja võimalus saada siis tulevikus dividende. Et millele siis inimene rohkem rõhku pöörab. Sealt edasi rääkige pakettidest, näidake ära, milliseid pakette meil on, et meil on selliseid odavamaid pakette, meil on kallimaid pakette, näidake ära, mis on kõige populaarsemad paketid, 1000 ja 2000 järelmaksupaketid. Ja kindlasti näidake inimesele ära, et meil on arengukava, arenguetapid, me oleme üsna lõpusirgel ja kui me jõuame viimasesse arenguetappi, siis on kõik osakud läbi müüdud. Ja mis on veel väga oluline just see, et näidake võimalust inimesele, kuidas ta saab omale kabinetti avada, aidake tal seda teha, sest kabinetti avamine on tasuta, toonitage seda kindlasti, et seal ei ole mingeid kohustusi, aga ta saab ise lugeda uudiseid, ise vaadata videosid, ise tutvuda investeerimispakettidega täiesti rahulikult oma ette, et pole mingeid segavaid faktoreid seal juures, kui tal on endal kabinet avatud. Nii et nendel puhkudel aidake siis inimest. Kui teil on erinevaid reklaammaterjale, siis see on hästi teretulnud. Visiitkaarte saab tellida, brošüürid, pastakad, blognoodid, meil on kõik Skyvelt Community logodega olemas, et soetage endale midagi, see tõstab teie usaldusväärsust firma esindajana. Kui te lubasite saata materjale või anda veel informatsiooni, siis kindlasti tehke seda, sest järeltegevused peale kõnet on hästi olulised. Statistika järgi on just pärast webinari kuulamist näiteks kiire järel suhtlus toomas 70% juhtudest edu. Ehk siis inimene mäletab palju rohkem infot päev pärast webinari, kui ta mäletab 10 päeva pärast. Ehk minu soovitus, ärge laske klientidel maha jahtuda, jagage informatsiooni ja suhelge inimestega peale webinari kohe. Et see on hästi oluline, et inimene saab info kiirelt kätte, et tal ei jääks sellist õhumulli nii-öelda vahele. Mina tänan teid osalemast ja järgmise webinari kuupäevad on siin, et 26. juulil on siis tehnoloogiatutvustus ja 4. augustil ma räägin jälle siis partnerluse poole lahti, on dubleerimise koolitus, et olete kõik oodatud kuulama ja soovin teile mõnusat, toredat suve jätku. Jagage Skyvelt Community infot, sest te olete praegu õigel ajal õiges kohas. Areng on tohutu, praegu toimub väga kiire ja tõhus välja töötamine sellel teise tasandi transporti juurutamiseks. Ja ma väga arvan, et see on firma, kelle tehnoloogiat ja kelle infot võib julgelt edasi jagada. Tänan teid veel kord ja kõike kaunist teile järgmiseks ajaks. Kuni järgmise kohtumiseni.